functioning. Teillä on 11. Iira, paljonko on tibää? Iira, paljonko on tibää? 11. Meeste pool finaalid siin. Juuri Aleksei, meetrid, meetrid. See on pronksi mäng seal tagant finaal. Thank you.
Не, под все даем еще отдельно. Общим, ну, по 4 этапа. Да, а сейчас, сейчас по медали по таких ниже этих турниров. Ei võitnud 38 võits. Jah, ma räägin, et võitnud 38. Oleks võinud 39 võit. Kati, palju seis on? 17. 17? Kati on 17. Ei panna naised praegu ära. Naised on vabad. Las see jõuda. Pärast vaatame. Thank you.
Mängi palun Kristaga, muidu meil on viis paari teki. Kuus, no 2-3 alakruppi. Siis tal on segapaar ka veel. Et muidu ta peab vahepeal ootama niisamane. Mängi, okei. Okay. Pane Kristo ja... Viis paari on, kui me mängime nüüd paari siis. No lähete kohe mängima Toomas ja Sanjar. Ja Ivan ja Viktor. Meil on koha mängud veel, koha mängud veel. Ivan, Viktor. Paneme naiste paarid. Kati, Elena, Olesi ja Ame. Irina, Anna, Pirjo, Margit. Kahe võidu nüüd. Muidu me nüüd lõpetavad liiga vara ära. Tõrukud, kahe võidu nüüd. Olesa Ame ja Kati ja Jaan. Ja Irina, Anna ja Pirjo ja Margit ka. Kaks väljakust ka. Tõrukud, ta tuu uhpa pead. Kahe võidu nüüd. Kahe võidu nüüd. Läbi, jah? Jah, kõigega läbi. Ну кое не играешь. Технический перерыв есть там до 8 очков? Да? А на 11. А один перерыв только за всю? Да. А вот там 8-16 нет только. Там тоже можно играть, да? Там, где, когда у тебя что-то там случилось, или так, или воды, хочет попить, тогда если судья разрешает. А на 11 1 минута, 1 минута. И на, ну, когда пауза, после двух, тогда 2 минуты, а после 21-го. Ну, что в перерыве, там, во время уже тоже нет. Только 11, на 11. Никакой игры. Никакой игры. И так, ага. Чао. Päis on väsinud on. Ütle uuesti, Viktor ja mis nad olid? Ivan Viktor! Järgmine turniir paneme igale väljakule numbrid ja kes kuhu läheb ja ei mängi, siis ei mängi. Ma olen jõnitse jälle. Jõnitse jälle. Jälle läksid ja vahetus jälle. Saaks aru, et veel mängida oskaks. See oleks nagu siis midagi kiire. See peab seda tingimata võrdseleks. Kati, sa paned üksi või? See on teis alal põhjuva mängu. Jah, sealt võitu tuleb meile.
kus juures need punased said ka 19-21 võitsid neid Andreid ja Viktorid. 19-19 peal oli veel, see Andreil oli serv veel ja see oli surta. Aga ma arvan, et see on alles finaalis. Et see on alles finaalis toimuda saab. Mis ees plaanis naiste finaali? Meestades viimane alagruppi mäng. Tagaplaanil kõige tagasi, meeste 5-6 kord. Thank you.
Finale mingi. Rohkem kõtta ühte piste. Ja me kõrgu piste. Alguses tuleb, aga poi turniiril ei tule mängida niimoodi. See oli ikka täitsa ulme, mis seal ülevalt paistis. Aga vastaseid tuleb... Selle aasta teise liiga vist mängida. Ma arvan, et ma peaksin vist comebacki tegema. Ära, ära küll. Miks? Treenerina. Seda edab ole ka vaja. Mängiva treenerina. Jälle Ja siis te peate Elvaremiga minema sinna teist liigat mängima. Eesti teist liigat peate minema Elvaremiga. No, aga Elvaremiga on jänes, kes mängib teist moodi. Karja. See lumistat ei ole enam. Lumistat. Lumistat? Jah. Oli kunagi. Lauri Kumist. Ja, ja Tõnis Trikk. See on sinus neli korda suurem. No jah. Ma olen ka suht väike. Rene on poeg. A sossid võiksid osta meile ühe punase prügikasti. See oli mingi ürite saada, siin on mingi pagu üleval. Hästi kaati. Palju seis on? Это за это финал. После этого когда. А ты уйдешь то? Ну, сажав тоже где-то чуть-чуть. А, да. А, Айма.
Pane hea, pane üksik mängu ja paaris mängu medalid, et need lähevad ära. Osad. Teeme selle auto ostamise auto puhata ka natuke. Tädä. Mis asi? Uues kohti saab. Autost. Ei, kaatsin küll, aga ma mõtlen selles. Ah, seal oli see. Viies on. Kurad küll, saan Sarri jälle vedada. Ma ei saa selle Sarriga, kui viied on kuhane koha peal mängima alati. Oi! Kell on 13.50 ja ma sain Rahvarasse praegu. Siis läheb vastu pilistama aaglesse mängu 18. Normaalne. Päris uhke, kui oled elu on ikka kõikas. Kogu aeg mõtlen millegi, kui oled ei. Kaitsi, palju on seis? Kusjuures mõlemad on niimoodi. Palju? Kui ei pane, et see juhtik mängu kiristama. Üks on see mäng. Andres on mingi paras, kui oled. Ta vähemalt tuleb alati kohale pane üle. Ja siis pane alla sulgudesse ja vaata selle nagu üles laeva. Jutustus Bruno mängist. Ma ei saa arvan, palju oli siis? Ma ei kuulnud seda. Ma olen tõnud. Seega paari minuut. Pidega. Jah. Pirksiga. Tere! No saan. Spordihalli seal on praegu kuskil neljani olen. Jah. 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 No poole viieni võin ka olla. Põevake nelja, poole viieni võin ka olla. Äärmisel juhul. Ai ei. No. No selge. Okei, no maailga. No ma lähen pärast Kohtla-Järvele, ma ei hakka nagu taasi sõitma. No olgu, no homme võib-olla võtan. Olgu, mul mäng turniir käib edas. No vaatame. No olgu, mul turniir käib edas. Ma helistan pärast. No okei. Oi! Kas ma ikka ei tea, palju teil on? 8, mis see oli? Ei, seda ma nägin, aga... Jaa, ei ilusti lõi oli. Ta ilus tagant kesi oli. Jaa, match pall. 22. Poi! 13.20. Masin pirmas tõi.
будет тоже, в принципе, Асти, Ира. Наливись, как спину. Видишь, ты сколько спину? Ковш ты как сказать? А я на дворе. А си. А и что? Пей караш. А я иду. See on finaal või? See on finaal ja Karus on praegus. Läbi või? Kõik juba. Ja siis ma argit oleks siia võitsid. Ma olen võinud. Oota video peale ka see. Võda väidi peale, jah. Kuule, sa näe, et ta on kuidagi eriti, ma ei tea, vait on. Vait? See on kui tõtta, kus ta mind selvas. See on kui tõtta, kus ta mõelab. Yeah.